Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haqqu yahdi ila siratil azizil hamid. Wa qala alladzina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza musiqtum kullu mumassak innakum lafi khalqin jadid. Aftara 'ala Allahi kadziban am bihi jinnah balil ladzina la yu'minuna bil akhirati fil 'adzabi wad dhalalil ba'id. Wa yaral ladzina utul ilma. Wa yara lan dadi ngerti. Maknane ya'lam tegese dadi ngerti. Ya'lamu tegese dadi ngerti. Ngerti sing berdasar ilmu, berdasar hujjah. Sapa alladzina wong akeh. Utu kang den paringi sapa ladina al ilma ing ilmu. Mukminu ahli kitab tegese teng mriki niku kontake wong mukmin sangka ahli kitab. Abdullah bin Salam kadene Abdullah bin Salam wa ashabi lan boro-boro balane Abdullah bin Salam. Wong-wong sing ditakdir di pengetahuan ngerti alladzi ing perkara unzila kang den turunna apa ladzi ilaika maring sira Muhammad mir rabbika sang pangeran sira. Rupane Al-Qur'an tegese Qur'an. Al-Qur'an tegese Qur'an. Wa ya Qur'an. Utai wa faslun dhamir fasal. Dhamir fasal antarané fi'il kalian maf'ul bih. Mereka sing terpelajar iku ngerti nak barang sing diturunno ning kowe sira Muhammad yang kamu terima Muhammad dingerteni al-haqq ing barang sing hak. Hak manane wujud. Wujud utawa nyata. Wayah dilan nunjukno apa ikilah Quran alladzi unzila ilaika maknane Quran nunjukno ila siratil azizi maring dalane zat sing agung tariqil azizi tegese dalane zat sing agung alhamidi kang terpuji. Quran iku iso nunjukno ning dalane Allah sing aziz sing hamid maknane Allah tegese nunjukno dalane Allah. Sifate Allah dil izzati kang duweni keagungan al-mahmudi kang den puji. Wa qala lan ngucap utawa komentar sapa alladzina kafaru sapa pira-pira wong sing kafir. Qala tegese ngucap sapa dulu sebagian kufar ala jihad ta'jibi ngatasé arah gawe gawok. Gawok sing elek maksudnya gawok sing ndadekno ingkar. Ibadin maring sebagian sing liya. Ngucape hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum idza musiktum kullu mumassakin innakum lafi khalqin jadid. Antar wong kafir iku saling ngenyek ngandakno ning kancane hal nadulu ana ta nunjukna ingsun kum ing sira kabeh ala rajulin ing atase siji wong lanang wa te rajul iku Muhammadun zaman iku Muhammad sudah wong kafir udah cerita ayo tak dudono wong sing di aliran anyar jenenge iku Muhammad yunabiu kan nyritakno sapa rajul kum ing sira kabeh yukhbiru kang gawe kabar sapa rajul kum ing sira kabeh anakku ing sak temene sira kabeh ida musik tum nalikane wis dihancurno sira kabeh tum tegese dihancurno sira kabeh, dipotong-potong sira kabeh. Maksudnya wis mati dihancurkan oleh tanah. Kulamu mazakin kan banget hancur. Di makna tamzikin kan banget suwek-suwek maknane hancur-hancurno. Kowe tak critani ana wong sing cara berpikir ketika kalian sudah dihancurkan jadi lemah, jadi tanah, wis hancur. Jare wong iku innakum sak temene sira kabeh la fi khalqin. Yaktine ing dalam penciptaan jadi tindakan. Jadi ceritanya wong kafir saling provokasi ngajak kancane berfaham Muhammad itu aneh, mosok wong wis sajur jadi tanah, balung-balunge wis sajur sok ben ditangekno meneh jadi makhluk yang nopo. Muhammad itu aneh. Aftara 'ala Allahi kadhi. Aftara apa gawe-gawe sapa Muhammad di Fathil Hamzah lan Fathai Hamzah istifhami krana hamzah istifham. Wastuhni lan den gawe semuge apa biha hamzil istifham. An hamzatil wasli saking perlu sangka hamzah wasl. Maksudnya wis ana hamzah istifham hamzah wasle dibuang. Ala wahi gawe-gawe ngatasi Allah kadiban ing kedustaan. Fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono khalqin jadid. Berita nak soben dadi khalqin jadid. Fi dzalika ing dalam berita nak soben iku ana khalqin jadid. Ana penciptaan yang baru. Ambihi ana ta iku ing dalam Muhammad jinatun ta rondok kejinan, jununun tegese rondok kejinan.
Manane takhayyala dadi kahayal nabi iklan Muhammad wa dalika mengkono-mengkono pikiran iku. Pikiran nak wong wis ajur dadi khalqin jadi. Kunane kuno nabi ya dianggap produk stres sampai umatnya. Mana kena jadi kiai dianggap stres itu ya biasa wae. Selain rontok tenan aku paham. Jadi nabi kan orang tenan tapi dianggap stres kampihin apa? Cinta. Wah ceritanya itu. Ora usah diobatno kang wis biasa wae. Allah Ta'ala balil ladzina la yu'minuna bil akhir. Balil ladzina balil te wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat al mustamilati kang mungku. Alal ba'si ing atase tangi sangka kubur wal adabilan siksa iku fil adabi ing dalam siksa. Wong sing ora iman akhirat, sing di akhirat itu ada ba'as, bangkit dari kubur, ya ana siksa. Wong sing ora iman ning akhirat fil adabi ing dalam siksa, fiha ing dalam akhirat, wa dhalali lan kesesatan al baiti kang ado. Minal haqqi sang barang hak. Fit dunya ing dalam dunya. Pun kula terangno nggih, masalah niki masalah parah mbek masalah bahasa nggih. Saya ulang lagi, niki masalah parah, masalah bahasa. Terus tiang kafir kan wonten kalih rumono. Ana kafir ahli kitab niku percaya ana swarga ana neraka. Jadi dalam hal ini sama dengan kita. Cuma model Nasrani iku swarga koyo bae, dadi bae sapa wae mati ya telah tenang bersama Bapa napa di surga. Wong Islam iku promosine rapati menarik, wis saleh, wis ngiyai puluhan tahun ora mesti husnul khotimah. Sehingga agama Kristen lebih menarik karena promosinya jelas apa? Terus bejata kaya apa sudah tenang bersama Bapa di. Tapi kan gak putune pangeran, dadi rada-rada. Anak Islam itu wis saleh, wis pasal dalail, wis mulang tafsir Jalalain sing gawa sawi ngalor ngidul. Iku jare ora mesti husnul khotimah. Dadi loro itu Islam. Yang promosine ora wae. Semua salate ping 5, kono seminggu bisa. Jadi seloro harus didu kompromi itu. Ya tapi itu uniknya kebenaran. Kebenaran itu harus ditempuh dengan perjuangan. Nah, makanya yang bisa membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Saya ulang lagi, yang membenarkan Islam itu hanya satu, yaitu ilmu. Bukan ibadah, tapi ilmu. Ibadah itu anut ilmu. Nomor satu itu ilmu. Makanya disebut fa'alam annahu la ilaha illallah. Kalau terang masalah ilmu ya. Misalnya begini. Dulu itu ya ada komunis, paham ateis itu ya ada. Misalnya gini, ini apa namanya? Nah ini jauh-jauh, ini polbank. Terus ini namanya? Ya. Ini wujud ya? Enggak, sekarang ini wujud. Nah, setelah ini saya tempelkan, ini namanya apa? Nempel. Setelah saya beginikan namanya apa? Bisa. Lalu nempel dan pisah itu wujud kan? Wujud. Ya, cara tahu ngaji lagi ini. Hormat wong bodho ibadah. Ya ora wujud. Nek iso wujud iki nempel. Nah iki terus di sing jenenge nempel. Iki jenenge pulpen, iki jenenge jam, sing jenenge nempel. Ya ora sifat. Iki jenenge amrun iktibariyun. Amrun iktibariyun itu jadi di dunia itu ada 4 hal. Makanya ngaji tentang ini pondok ini jenis ilmu kalam, ilmu mantek, ilmu logika. Wujud itu ada 4. Ada wujud hakiki. Misalnya kayak pulpen ini ya wujud. Tapi hakiki yang nggak punya eksistensi karena wujudnya harus diwujudkan. Ada wujud itu khoyali. Khoyali misalnya caki itu cuma itu dari ono berdua. Wono berdua itu menghayalkan ketakutan. Ada wujud itu karena itibari. Itibari misalnya saya dibanding bapak saya Kiai Nur Salim, bahaya itu ibnun. Status saya ibnun itu wujud dan enggak. Saya ya bahak manusia. Bapak saya manusia disebut bapak. Saya manggil saya bapak ke bapak saya. Ini enggak wujud. Buktinya apa? Mbak saya manggil bapak saya itu anak. Ini jenis wujud sing nisbi. Jadi saya manggil bapak saya abun, tapi bapak saya dipanggil mbak saya ibnun anak. Terus begitu. Tadi nanti awal-awal kecelakaan ada ateisme, ada Kristen, ada macam-macam. Nah Islam itu melatih orang itu dilatih berpikir secara akal sehat. Disebut fa'lam, fa'lam annahu la ilaha illallah.
Makanya Jubair bin Mut'im itu satu orang ateis. Dia pertama kali masuk Islam itu gara-gara dia mau bunuh Rasulullah. Lalu Nabi itu pas ngaji, pas beliau menerangkan ayat amkhuliku min ghairi syai'in, amkhuliku min ghairi syai'in, amkhuliku ana to digawe sapa ngake min ghairi syai'in kan tanpa sebab sing wujud. Syai' maknane sesuatu sing wujud. Sekarang kalau orang komunis itu betul, katanya alam raya ini diciptakan oleh kebetulan. Pertanyaannya adalah apakah kebetulan itu hal yang wujud? Kan tidak, barang sing wujud. Kalau barang gak wujud, gak bisa menciptakan yang wujud. Atau mereka pakai teori alam raya ini sebelumnya kehampaan tidak ada, menjadi saraf lagi, lebih gila lagi. Barang gak ada menjadi sebab bagi barang yang ada. Jadi kemungkinan hadhihi samawatu khalaqahal adam. Ini langit dan bumi diciptakan oleh ketiadaan. Sebab itu ketiadaan adalah sebab dari wujudnya barang yang ada. Itu syarat toh. Oh syarat parah. Biar ada itu parah. Sehingga orang-orang ahli tauhid dulu darani Allah itu apa? Allah adalah zat sing wajibil wujud. Makanya kita mulai kecil diajari orang-orang tua kita, guru-guru kita. Allah itu sapa? Zat sing wajibil wujud. Mergo alami kadung ngono, nak barang ngono mesti butuh sebab. Lah sebabnya kudu berstatus wajibil wujud. Berarti alam ini butuh wujud sing hakiki, yaitu penciptaan itu disebut wajibil wujud. Paham ya? Lah wajibil wujud itu sapa? Oleh Islam disebut iku jenenge apa? Ya sing wajibil wujud jenenge apa? Tapi nek diwale nek Allah iku sapa? Ya zat sing wajibil wujud. Wajibil wujud itu sapa? Bentuk ini. Sehingga paham ateisme itu gak tahu dibahas Quran. Makanya di Fathul Bari, di Irsyadus Sari, di beberapa syarah hadis, kenapa Quran itu tidak pernah kritik ateisme, tidak pernah kritik paham anti Tuhan. Yang dikritik oleh Yahudi Nasrani karena nggak masuk level wong beakal, jadi dianggap. Jadi, ya kok beakal piye? Wong alam bumi karwan wujud diunsurkan, diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Nah, yang barang wujud kok disebabkan barang ora. Barang ra wujud ning diwae layu asiru syai'an, tidak punya faktor sama sekali, tidak menjadi faktor sama sekali. Wong ketiadaan itu mesti enggak jadi faktor. Nanti jadi faktor mesti barang yang ada. Paham ya? Lagi jenis fa'alam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu secara ilmu. Karena sejarahnya ilmu apa ma'rifatus syai' alamat wa alaihi. Mensifati sesuatu persis seperti hakikat. Itu namanya ilmu. Nah sekali ilmu itu keliru, jadinya ra ilmu kan. Wong gedebus, wong ngomong, wong saraf. Misalnya gini, yang mengatakan 2 tambah 2, 8 itu banyak enggak? Banyak, mungkin anak kecil, wong gila, wong goblok. 2 tambah 2 berapa? 8. 2 tambah 2, 8 itu hakikatnya ada enggak? Enggak ada. Tapi yang ngomong, yang mengatakan Tuhanan Yesus itu ada enggak? Tidak ada, dia tetap manusia. Tapi yang mengatakan Yesus Tuhan ada. Ketuhanan Lata Uzza itu ada enggak? Tidak ada. Tapi yang mengatakan Lata Uzza Tuhan ada. Sehingga dalam tradisi ilmu kalam disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Kalau kalimat itu tidak menunjuk hakikat disebut kalimat yang keluar dari mulut. Dia menjadi perkataan karena diucapkan, tapi tidak menunjuk hakikat. Paham ya? Aku mendingan ya, Mustafa ganteng kok Eropa. Itu ya omongan, mereka diomongno, tapi hakikatnya ya enggak. Jadi omongan itu menjadi omongan satu menunjuk musamma, maka dianggap kalimatu hakin. Kalau omongan benar disebut kalimatu hakin. Kalimat yang benar alaiha nafya wa alaiha namun. Kalau kalimat yang tidak benar disebut kalimat takhruju min apa kalimat yang keluar dari mulut, tapi tidak menunjuk hakikat. Ini penting. Tapi uang Islam itu sangat senang belajar ilmu kalam. Selain jelimet, ya nak wiridan dijajani swarga, paham? Orang mau jauh sama ini, lebu. Sebetulnya di Quran itu bukan menyuruh kita baca la ilaha jumlahnya berapa, tapi fa'lam. La ilaha kamu ilmu ini tenanan, fa'lam. Fa'lam itu ngerti osiro, ngerti dari ilmu. Kamu tak wari caranya ya. Kamu ngerti alam ini kadang wujud. Ada langit, ada bumi, ada manusia, ada macam-macam. Barang wujud itu mesti rumus pokoknya satu. Yang mewujudkan harus barang yang wujud juga. Dan kelas wujudnya harus kelas primer atau kausa prima. Maka disebut wajibil wujud.
Iku jadi fa'alam annahu la ilaha illallah. Bariku kowe lagi sah istighfar. Wastaghfir li dzambika. Nek la ilaha illallah bener iku rasa istighfar. Syarat saya istighfar sausé saya kalimat la ilaha. Ane cara kitab tarekah Dasukiyah Sanusian apa istighfar maca la ilaha illallah ping 100 lagi istighfar. Mergo Allah dawuh wastaghfir sausé fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Saya istighfar sausé subutut tauhid, sausé tauhid. Tapi beberapa tarekah diwali istighfar sik ben dosane ilang. Mergo kalimat lelo kalimat sakral, bar dosane ilang mesti nglafalno. Endi sing bener karo sing bener aku. Mergo anut Quran. Aku anut guru kan anut Quran kan dari paham. Kadung liwat saiki tobat mulai saiki. Ini penting nak. Penting saya utarakan sehingga kata ulama-ulama ahli hadis. Kenapa Quran tidak pernah ngeritik komunisme atau ateisme? Karena dianggap sudah tidak manusia. Cara berpikir harus nemen. Tidak perlu kamu polemik sama orang yang seperti itu. Wong barang wujud kok diarani disebabkan oleh sesuatu yang tidak wujud. Neng dinggon barang gak wujud itu ora iso dadi faktor. Itu disebut ampoliku min ghairi. Terus Allah nyindir mereka, anhumul khaliqun. Ya ngene wae nek kebetulan ora iso nyiptakno barang wujud. Ya kowe wae sing dadi pangeran. Kowe wae sing pencipta langit bumi. Wong kafir mesti darani ora dong, dene lahir wis ning langit bumi. Mane pangeran takok aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Kenang aku pangeran kudu aku critani nek kowe iku zaman aku kaya langit bumi melok ngewani. Kalau ngewani burun bego, burun apa, itu cerita tahu. Dan pengiran itu ya unik. Karena kabeh wong alim itu saja ini diadat nantang. Saiki wong misalnya nantang tapi ra ngalim. Nah, jadi ya, gak iso wong alim gak nantang ora iso. Makanya kata-kata aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis sama. Karena aku pangeran, gak apa-apa dari pangeran. Kayak aku pangeran tandinganku gak apa-apa. Tapi kowe kudu nyritakno ning aku zaman nggih langit bumi kowe wis melok. Si jawabannya dia, kalau dari lahir Gusti pasti. Nah, di sini ini dibutuhkan ilmu, yang disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus Allah muji orang-orang inilah yang wayarul ladina utul ilma, annahu wayarul ladina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal. Manane barang hak itu sing wujud. Ya wujud itu jenenge barang hak. Nek barang batil iku ora tau wujud. Nah, saya ngomong wujud orang tapi hakikatnya tidak pernah. Jadi mau zaman tak bedai. 2 tambah 2 8 itu pernah wujud enggak? Tapi yang keliru bah. Nah, makanya barang batil disebut qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yubdi. Jadi wa ma yubdi'ul ora tahu dadi kawitan. Maknane ora tahu mewujudkan diri. Apa batil barang batil. Jadi barang batil itu tidak pernah termulaikan. Karena untuk memulai sesuatu harus wujud dan barang batil itu tidak pernah. Sekarang sama tak beda 2 tambah 2 8 pernah wujud tidak pernah. Waman itu tidak pernah kembali karena sesuatu itu memang tidak wujud. Ketuhanan Yesus itu sesuatu yang tidak pernah wujud. Ya tidak pernah. Ya sudah seperti itu. Tapi yang keliru banyak. Nah, itu wama yubdiul batilu wama yubid. Manja al-haqqu wa zahaqal batil. Barang batil mesti tidak ada. Orangnya ada tapi barangnya ada. Yang menuhankan Lata Uzza banyak, tapi ketuhanan Lata Uzza gak pernah ada. Yang menuhankan Yesus banyak, tapi Yesus sebagai Tuhan gak pernah ada. Itu mulanya ono barang hak, ono barang batil. Nah, barang batil aja ini gak tahu wujud. Sing wujud itu sing batil, sing meyakini itu ada, tapi hakikatnya. Kalau mau digerduwe, ayo hayat, jajal gue. Negara itu kali apa jadi gajah uang, jajal mesti yang kono. Iso raja utah, kalau sing mana? Kau berdua itu ya. Nah misalnya orang tenan berdua itu tak kau tapi jerim berdua mesti orang. Mau jerimnya sopo pacan. Engkau dah dia jeneng. Jadi mana tersinggung jalan ini apa? Wah semana ramalok berokok itu cina no. Nah ini penting saya utarakan. Nah problem sekarang umat Islam itu aki-akian menghafal la ilaha illallah. Sebetulnya itu masalah. Tapi tetap baik.
Bang gue nyanyi ya sampai. Tapi sebenarnya urutannya di Quran tuh fa'lam apa? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Carane ngene, tawari carane tauhid. Langit bumi kadung wujud ndak? Wis kalau kena berarti wujud. Nah, barang wujud mesti penyebabnya itu wujud sing primer. Itu kita sebut wajibil wujud. Nah, wajibil wujud itu ora liya kecuali la ilaha illallah. Itu jenenge fa'lam annahu la ilaha. Nah, sausé ngerti la ilaha illallah soal jumlahe bawa coba piro ora apa-apa iku sudah selera masing-masing. Sing ijazah toreko iku saya ono sing 100. Kula kebetulan dijazahi guru-guru kula bapak ping 3 tok. Dadi wis kowe maca ping 1000 aku ping 3 iku mutu aku ping 3. Kowe ping 1000 ora ono sanate, kok aki-akian. Karena tadi telu kualitas primer, no? Ini penting kalau tar. Memang ayatnya fa'lam, kowe ora usah terus engkar. Memang guru harus diikuti ya, tapi sebetulnya semua jumlah itu bergantung kualitas fa'lam, no? Kalau sama tanya, caranya gimana? Caranya dimulai dari berdebat. Misalnya begini, di surat Kafir atau surat Isra. Ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Kalau mereka itu Tuhan, misalnya Yesus Tuhan atau Uzair Tuhan atau Lata Uzza Tuhan, apakah mereka kamu saksikan sebagai pencipta langit dan bumi? Enggak kan? Misalnya kamu tanya, berhala Lata itu dari mana batu? Batu berhalanya dulu mana dulu batunya? Foto-foto pangeran atau waktu nih? Terus menjadi punya hidung mata karena apa? Karena dipahat oleh arsitektur. Ya atau arsitektur juga di pangeran gitu. Itu hanya begitu terus lama-lama batal. Misalnya Yesus Tuhan, di bapak gak dulu, ya bapak ewas. Kan lebih keren di bawah anaknya. Ini harus begitu terus. Nanti lama-lama batal kalau betul di bapak. Nah makanya Quran ada adat nantang. Nantang itu musuhnya diajak berpikir. Makanya terus Allah ngendikan, Aruni ma'adha khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis-sam. Tapi saiki wong ora duwe adat ilmuwan yang seperti ini karena tadi ketika Islam sudah mapan terus wong mau wiridan lama-lama ada kemungkinan orang itu berfanatis. Kemungkinan itu satu kesalahan umat Islam. Andai kan umat Islam cara berpikir mapan kayak saya seperti ini, kemungkinan ateis itu hampir gak ada karena koyo aneh. Seorang manusia, wong kok darani barang wujud diciptakno barang ora. Itu diciptakno kebetulan. Itu kebetulan itu amrun iktibari. Jadi ngene lho. Aku ketemu Mustafa gak janjian itu jenenge kebetulan. Sing wujud ya Mustafa bebas, kebetulan barang wujud ora. Enggak wujud. Nah, enggak wujud ini pencipta sesuatu sing wujud itu salah. Kayak tadi. Ini dua HP kalau saya tampilkan jenenge nempel. Nah, tak bisa jenenge pisah. Pisah dan nempel itu wujud dah. Nah, ketemu sing ora janjian jenenge kebetulan. Nah, kebetulan itu disifati mbek komunis iku pewujud pencipta perwujudan. Salah ditambah itu. Kena. Itu sirinya kenapa Quran itu tidak pernah menitik ateisme. Karena kebayang wong kok jadi ateis, anti Tuhan. Paham ya? Jelas gini. Awas gini. Nah, itu salah. Makanya saya pernah lihat ya. Saya kan punya beberapa teman yang di Timur Tengah yang teman-temannya orang Uzbek. Itu orang-orang Uzbek masih ketika Uni Soviet. Itu kan ada orang Uzbekistan, Tajikistan, Ceknya. Itu kan daerah-daerahnya Imam Bukhari. Setelah Uni Soviet runtuh itu, yang karena Gazprom itu dulu. Itu orang-orang di rumahnya itu ada beberapa basement itu diajarkan tauhid. Diajarkan tauhid oleh bapak-bapaknya. Cung pangeran itu wujud, ya. Cung pangeran itu wujud. Mosok barang sing wujud diciptakno barang ra wujud itu tertanam. Sehingga Uni Soviet ketika runtuh, itu Ceknya langsung jadi negara Islam, Uzbekistan langsung jadi negara Islam. Kenapa? Ratusan tahun hegemoni komunis itu tidak pernah bisa menghilangkan pikiran tauhid. Paham ya? Karena pikiran yang nggak masuk akal. Makanya ini kan aneh. Uzbekistan Ceknya dijajah Uni Soviet dengan hegemoni senjata kayak gitu, politik kayak gitu. Tapi nggak bisa menjajah akidah mereka karena akidah komunis itu aneh. Sehingga ketika komunis runtuh langsung menjadi negara muslim lagi.
Kenapa? Pikirannya anak bayang wong kok terdikte pikiran kok komunis. Mana kalau suwon jenengan ampun udah Indonesia itu jauh no PKI. Nak partai ini mungkin ono tapi nak komunis itu gak ono. Lah muni PKI kok kuburan wedi hantu. Mestinya wedi kebetulan ora wedi. Ini penting saya utarakan. Makanya ketika Allah disebut yusabbitu wahul ladina amanu bil qaulis sabit. Ada kata-kata bil qaulis sabit. Allah itu menetapkan pikirannya wong mukmin. Gini ku pikiran la ilaha. Mergo pikiran la ilaha illallah disebut al qaulis sabit. Pikiran sing nyata. Sabit itu maknanya wujud nyata. Itu lah pikiran Yesus pangeran. Itu enggak pikiran yang nyata. Lata usaha pangeran itu enggak pikiran sing tapi nak pikiran Allah pangeran pikiran sing nyata. Makanya disebut bil qaulis sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Terus Allah ngedikan wa yudillu wa zalimin. Allah itu menyesatkan orang zalim karena harusnya orang itu enggak tersesat. Wong barang koyo ngono jelas kok ana sing darane 2 tambah 2 8 mestine itu 4. Jadi Allah sing pangeran wae. Gampangane ora tau bayangno wong cek gobloke ngono, darani barang wujud, diciptakno barang sing ora wujud. Lalu Jubair bin Mut'im nangis dene karena berpikir menamu atilah itu ateis. Ma jalan cek goblok ya. Mergo ayat amkuliku min ghairi syai'in amrumul khaliq. Mosok sesuatu diciptakno min ghairi syai'in tanpa oleh sebab sing wujud. Saya maknane sesuatu sing apa? Mulane iman itu kudu ala darajatil ilm. Ilmu ini bener isik lagi jumlah wiridane, ojo kok jumlah wiridane sik ora ono apa. Kulo yo bisa aku jamu mursyid lah tapi iki ilmu. Kulo kompromi koalisi paham ya dadi mursyid marai jumlah kulo tak marai. Ilmu yang tukaran ora apik paham dadi bisa api-apian daripada tukaran. Nek aku dibantah tak lawan. Nanti ketemu pengiran Pak. Enak ngajak kerja sama koalisi. Ini kalau siap maksudnya kalau bantu ilmunya, kalau bantu jumlah. Dan aku patangnya wah aku nak keselan. Saya mulai keselan biro mesti cicim. Kali ini 100 sore orang mencorong biro ini saya. Tapi cara dia ditombak, mestinya mencorong dia 100 musatalu. Kami disebut nama wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil aziz. Mungkin sekarang pikiran ateisme sudah gagal. Sekarang terus berpikir kalau manusia sudah jadi lemah, jadi tanah, jadi hancur di tanah, itu tidak bisa dibangkitkan lagi. Itu lebih goblok lagi. Gobloknya begini karena tadi ketika kita sekarang jadi manusia punya mata, apa kita yang menciptakan mata? Tidak, ini jawab satu-satu supaya iman kita benar. Sekarang kita punya mata, apakah kita yang menciptakan mata? Tidak kan? Kita punya jantung, punya paru-paru. Apakah kita menciptakan jantung dan paru-paru? Tidak kan? Artinya menjadi fisik kita sekarang itu karena yang lain, karena zat yang lain. Oleh orang Islam kita sebut Allah. Kemudian setelah kita jadi tulang belulang di kuburan, orang kafir enak wae ngomong, iki ra mungkin dadi manusa meneh. Lho zaman ning donya manusa sing ngene iki apa gaweane? Kok kowe nentokno mungkin ora? Nek dadi manusa ngene iki gak mungkin zaman ning donya kudune ora mungkin nanti mau sperma welek pisan. Apa sih kalau maksud? Nganti menganggap mohal kuburan dadi manusa meneh mergo nganggep gak mungkin ono tanah jadi tanah kok jadi manusia menang. Memangnya manusia yang sekarang miliaran sing seneng duit iku gak kok tanah. Sing tukang dadekno BPKB rumah samu gak kok tanah. Sing tukang bodoni wong iku rumah samu gak kok. Dan itu di luar kemampuan kita. Itu kemampuannya Allah Subhanahu. Dan hal yang sama yang membangkitkan kita dari kubur juga kekuatannya Allah Subhanahu. Kenapa ada iman mengkodo wae? Paham ya? Mulane dianggap aneh. Pikirannya wong kafir itu cara pangeran dianggap aneh. Nah disebut wa in ta'jab fa'ajabum qauluhum aidza kunna turaban ainna lafi khalqin jadid. Padha-padha aneh. Iku aneh wong kafir, wong zaman dadi manusa ya ora kekuasaane mereka kok mohalno barang sing dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula suwun pokoke sementing
Fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi sementing iman Allah iku hebatnya ulama dhisik. Lan Allah ulama dhisik adaran Allah zat sing wajibil wujud. Kenapa disifati wajibil wujud? Mergo alam iki kadung maujud. Nah alam maujud butuh penyebab sing wujud. Tentu kelas wujudnya harus kelas yang paling atas disebut wajibil. Kadang orang sini selalu al-wujudul mutlak, no? Al-wujudul mutlak, yang wujudnya absolut. Paham? Mana ngaji gitu, terus ngerti gitu. Mana nama yakhshabuha min ibadihil ulama. Tetap paling wedi pangeran ulama. Salah orang kok wiridan kok jumlahnya akeh tapi ra paham ulama iku wedi. Nek ngono terus piye? Dan syarat iman fa'lam kudu ngerti. An yusabbitu wa alladziina aamanu bil qaulis sabit. Mergo kaul sing uga sabit. Iku kaul sing takhruju min afwahihim. Kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi omongan sing ora nyata iku ya omongan tapi tidak menunjuk hakikat tapi diarani omongan mergo kadang wis kadung ana sing lafaz tapi tidak menunjuk hakikat. Sing menunjuk hakikat iki lagi disebut bil qaulis sabit. Omongan sing sabit. Sing sabit itu fil hayati dunya wa fil akhir. Saiki misale Yesus, Isa ning akhirat yo ora kabeh tetep dihisab ya pengiran senajan to dekne nabi. Antri kang ora maksud. Karena dekne pengiran gak perlu antri. Koordinator. Benar sing gagah mbok sembah sampean diobong dadi api. Jenenge wis gak lata usaha tapi materi pembakaran. Mane ora sabit fil hayati dunya wa fil akhir. Beda mek pangeran ning donya ya pangeran, ning akhirat ya pangeran. Ning donya kuwasa, ning akhirat ya. Mane cara kula wong sing ingkar syafaat iku keliru. Ora iso wis mati kok iso disyafaati barang. Wis mati ku wis finish ra iso disyafaati. Memangnya pangeran ning akhirat gak ala kulli syai'in qadir sembrono. Pangeran ning akhirat ya tetep ala kulli syai'in. Ora iso pangeran kok semprit Gusti sesuai konstitusi. Kalau orang sudah mati itu tidak bisa jenengan syafaati. Pangeran bisa tidak bisa bangun. Pangeran tetap naik akhirat ya ala kulli syai'in qadir. Makanya di hadis Sahih masyhur ini hadis Sahih bukan hadis abal-abal. Ada orang dibuli pangeran di swarga digambar suwin. Ini ndelok wong swarga. Swarga macam-macam. Tamatan mulai wis tasek bareng bojone pirang-pirang. Sing gue paling sampean keluar ben apa? Jajari kowe. Tapi halal maksudnya didelok nangis. Nangis Gusti kula mlebu swarga mosok delok nambah kena terus dadi neraka. Udah di neraka jemberone neraka kowe dicemplungno ngenteni 70 tahun lagi tok ngisor. Kayak apa dalamnya neraka? Nangis, mau Gusti gas swarga lah sementing gak mlebu neraka. Diadepno nang swarga. Gusti mosok delok tok. Mau jaluk diadepno nang neraka. Singkat cerita terus pangeran sakake, ya wis mlebu swarga. Kowe angen-angen supaya apa fasilitas terbaik cara kowe tak kei. Angen-angen sembayang nang swarga sing wah, widadari pira kabar widadari ning ngene jebule ya. Kita mulai. Aku semen. Gak nang kiye-kiye ngene pira kabar kita mulai. Kita mulai. Wah, capek. Karena ada kiai daerah kota tak takoki. Pinten widadari jeneng. Kabare banget kok sebenarnya. Bukan sing valid. Kira-kira kita pulang. Kalau segini. Nah, singkat cerita Dennis bahan wakafnya terus dari pengiran. Kabeh itu laka, wa asyratu amsaliyah kata itu bagi kamu, milik kamu dan masih lipatan ke 10 kalinya. Jawabnya itu ya, atas tahzi ubi wa anta rabbul alamin. Intinya apa ngenyek kula Gusti. Mesti gambar kula. Kata Allah, ana la astazi, aku ora ngenyek kowe, walakinni alama asya'u qadir. Tapi saya mampu melakukan apa saja. Sehingga orang-orang yang mengingkari syafaat mbok ya tobat. Allah itu ketika di akhirat masih ala kulli syai'in qadir. Sehingga wong sing wis mlebu neraka kaya apa asal duwe iman tetap selamat. Maka duwe fa'alam annahu la ilaha illallah. Dan la ilaha itu al-qaulus sabit, sesuatu sing nyata. Disebut kalimatu haqqin 'alaiha nahya. Saiki misalnya presiden kayak apa hebatnya? Ketika di akhirat masih status presiden enggak bisa pesakitan. Kiai top kayak apa di akhirat
Sudah tidak top, dia juga anti hisab dan dikduk. Tapi kalau Allah di dunia sama akhirat sama enggak? Sama. Kualitasnya sama, kudrahnya sama, irodatnya sama, bahwa dia tetap penguasa tunggal. Coba paling gampang ini kata Ibnu Qayyim. Contoh paling gampang ini. Neraka itu pertunjukan yang hitam. Terus ini wong tak takut, wong paling fasik tak takut. Tapi nek neraka itu disiksa ta? Enggak jawab, wong fasik-fasik. Disiksa, kejat-kejat ta. Iku nak nunjukno kekuasaan. Wong koyo ngono ati 70 kali lipat. Panasin rokok, panasnya api rokok dibanding bumi, dibanding sining dulu. Kok wong cek urip? Mengenai dari Sayyid Abu Bakar bin Salim. Wong Islam nak mlebu rokok, iku kudu ana seneng. Itu diharapkan mlebu swarga. Tapi kan wis njupuk mau 70 tahun. Memang kan ditinggo kandha kowe, dadi 70 kira tahun jeblok itu. Tetep kudu yakin iso mlebu swarga asal kowe duwe iman. Maka Allah bisa mengelola kehidupan bahkan dalam kadar panas yang seperti itu. Mungkin orang tahu mikir mana aja. Merokok panas itu mulai wong cik urip. Itu nak dikelola Allah bisa mengelola kehidupan dalam. Misalnya uang tak lempok jobong, jobong botong. Bisa mulai bayar nol iso. Nah itu yang merokok cik urip. Itu kuasanya sobat. Kalau Allah bisa mengelola kehidupan yang rokok, Allah bisa mengelola wong sing rokok ning suara. Itu dengan syarat apa iman. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau isi iman bener lagi istighfar. Maka syarat ditomponi istighfar sausé iman. Ane cari Sayyid Abdul Hasan Asy'adili ngendikan fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir bi qauli la ilaha illallah. Ana jalan istighfar dengan dasar kalimat la ilaha. Bahkan ora usah mbok lafadzno astagfirullah, nek ora kober ora usah lafadzno. Jadi lekulil ladina kafaru iyan lahu yufar lahum maqad. Saya itu orang kafir 70 tahun. Terus dia ngapa tuh la ilaha illallah. Masa lalunya di sepuro ta? Di sepuro. Dia wis istighfar ta ora? Belum. Iku nunjukno nak la ilaha illallah wis pengganti napa? Istighfar. Buktine wong kafir sekarang ngapa la ilaha illallah yufar lahum maqad. Salah. Dosa-dosanya diampuni. Padahal dia belum tahu lafaz istighfar. Menunjukno nak la ilaha illallah punya kesaktian menghapus dosa. Tapi sing syaratnya sing fa'lam napa berdasar fa'lam berdasar. Ya carane mau paling gampang paling enggak pengen Allah itu sapa? Allah itu zat wajibil wujud. Mana ya mana ngaji tauhid Allah itu sapa? Zat sing wajibil wujud. Wajibil itu sapa? Allah. Mana jilateh fa wa maujudun qadimun. Nah, tetap ketika pujian sifat rampulah yang dikenalkan pertama apa? Sifat wujud. Karena ini sifat paling pokok. Nah, komunisme ateisme paling aneh. Yaitu mau darani alam raya kok diciptakno barang sing ora wujud. Darani kebetulan. Kebetulan piye? Kita ngaji ngono ya, mau ngeleng-ngeleng ya. Dadi iki jam iki sing wujud ya pulpen nek jam. Nah, ditambahno itisol jenenge apa? Nanti bisa invisol, tapi itisol dan invisol tidak wujud. Paham ya? Aku ketemu Mustafa, janjian, orang janjian jenis kebetulan. Terus gue iku sing jenenge kebetulan, tak tabukan ya ora ono. Lah saiki kebetulan itu sing gawe langit bumi, cara paham komunis itu kebetulan itu. Paham? Pengalaman sapa? Kebetulan. Sing wujud bumi. Kebetulan gue golek iku anak kecekel. Ada boleh Allah kecekel, mergo wujud. Itu disebut labaran sing wujud disebut al-qaulis sabit. Sabbitu wa'ul ladina amanu bil qaulis sabit. Sabit ya fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah zaman ning dunya ya wujud dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Kok ning akhirat ya wujud tetap dengan sifat dijayanya lahul asmaul husna. Paham ya? Jadi wujud mengenai wa yaral ladina utul ilmal ladzi unzila ilaika min rabbika wal haqqu wa yahdi ila siratil azizil hakim. Terus nanya. Apalam ya rono to ora padha angen-angen sapa ngake yang dulu tegese ora angen-angen sapa ngake. Mbok ya wong iku mikir delok ilama maring perkara. Fena iki kang antarane ngarep-ngarepe wong akeh. Ngarep to dhuwure wong akeh. Mbok ya kowe mikir. Wa malan apa wae faham kang sanggurine wong akeh.
Ana cerita unik. Fir'aun itu ngaku pangeran. Kurang ajar tenan jenenge Fir'aun wis dablek tenan jenenge. Jenenge Farah. Ngaku pangeran itu yo terang-terangan. Nabi Musa dijak debat. Nabi Musa yo nabi anyaran. Ditakoki, "Sah, pangeran iku sapa?" "Ya pangeranku," jare Musa. "Pangeranku sapa?" "Rabbus samawati wal ardi," sing mengerani langit dan bumi. Fir'aun enteng wae, ngene Sa. Soal mengerani bumi iku keliru ge, Sa. Aku mlaku ngalong itu ora roh pangeran ya aku tok. Jare Fir'aun banget. Soal nang ora pangeranku ning langit jare Musa. Aman diceluk. Aman iku arsitektur ya manuk nili sorhal ali abluhul sebab samawati fatolia ila ilahi aman gawe piramida sing dhuwur aku tak nincang pangerane so Musa ya tau ora ono pangeran ning langit lara. Ini debat dan debat ini sudah debat kocok Fir'aun kocok lah. Akhirnya Musa diwari pangeran dan itu sederhana sekali. Akhirnya punggawa di Fir'aun banyak iman ya ngene wae nang ngono ora sida pangerane langit bumi pangerane buyutem. Musa Fir'aun kok mikir nah Fir'aun pangeran buyut itu orang radio pangeran kan Fir'aun lagi lahir Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwalin ya sama ngene wae pangeranku tak sifati sing mengerani buyutmu langsung hadirin sadar kalau Fir'aun Tuhan berarti buyutnya tambah Tuhan kan Tuhannya terlambat datang Musa Fir'aun semenjak itu banyak waqala rajulun mu'minun min ali fir'auna sing yaktumu iman. Semenjak itu sudah banyak orang mukmin tapi menyembunyikan imannya karena logika Fir'aun Tuhan itu habis. Dengan logika kalau dia Tuhan berarti ada Tuhan datang terlambat babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir. Tuhan balita, paham. Tadi ku aneh. Akhirnya ini pentingnya logika. Akhirnya sadar, bukan difference sekat pangeran berjaya sekat. Malah ketika pangeran nafas ketuhanan Yesus, pangeran itu sederhana ketika. Mal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qabli rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulani Yesus itu doyan man. Saya misalnya bodoyan, kusama tamu di pangeran. Kecuali lemes barang tak tidur suwe kan. Sesi ana batal mia. Alhamdulillah bergratisi pangeran. Masyaallah alhamdulillah. Sesi salah template barang. Ora gak kebayang. Ora pangeran lembal. Jadi gak kebayang. Artinya logika selain Allah jadi pangeran gak masuk akal kabeh. Mulane disebut ora kaulis sabit. Ora bil kaulis sabit. Mau Allah tok sing iso dadi pangeran. Itu disebut wajibil. Mana pengiran dewe umdur kaifan bayyun lahumul ayat sumandur anna yufakun. Saiki angen-angen kok iso ana wong kok gobloke ngono yufakun kok iso. Jadi sebenarnya kesalahan manusia itu sekali be pengiran kok iso barang karuan ngono kok salah. Kok iso wong mengerano Fir'aun di bapak mbah. Nanti dia pengiran berarti Pak Mbah tanpa pengen. Makane marah sih Fir'aun. Ketika Nabi Musa ngendikan rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Ngaji, ya mulane pentingnya ngaji ben ngerti. Mulane wong nganti kafir kok gak ndelok dhuwure, gak ndelok. Padha maksiat ki ngoten. Misale nyuwun sewu wonten tiyang, nyuwun sewu misale wonten tiyang dadi copet umur 17 tahun. Atau dadi lonte umur 17 tahun. Setelah karena lama nyopet atau dadi lonte rezekinya hanya dari situ. Saya ulang lagi, rezekinya hanya dari situ. Terus ngomong, Pak Kiai aku nak orang nyopet mangan kondi. Aku nak orang lonte mangan kondi. Nah memangnya umur 17 tahun dek di zaman udah dicopet gak mangan. Itu jadi wong sing gak mikir maaf beda itu mama kon. Misalnya wong bisa nyopet kan umur 17. Wong payu bisnis gitu misalnya umur 17. Ketika rezekinya dia dari kemaksiatan, dari riba atau dari nyopet, mungkin baru 1 tahun ya dia dapat rezeki dari nyopet. Terus menyimpulkan, aku nak nyopet mangan kondi itu duit kondi. Memangnya 17 tahun yang lalu tanpa duit, tanpa mangan. Nyatanya kan mana? Wong ana peristiwa 1 tahun saja kok terus mengisnatkan atau menjadi satu ketentuan hukum aku nak ra nyopet gak mana? Nah memangnya 17 tahun yang lalu kok ini lho menjadi DPR, menjadi presiden. Kamu ora iso seneng. Tapi sama kene guyune bantere ra karuan. Ora usah ngono biasa wae. Mana baru di bojo ora, wedi bojo dari sigaring. Zaman kowe Joko ya urip apik-apik wae. Rasa bojo baik-baik. Orang bojo lho wedi makan ngono sepretok. Repot iya piye.
Kita ini sering menyimpulkan sesuatu yang kita ciptakan sendiri. Itu jenis orang mikir mabena aidihim mama khalfah. Gak mikir ngarep, gak mikir. Mulane kalau mati gitu biasa wae. Kalau niku pikiran gua mati biasa. Pikiran gua zaman aku ning dunya di rumah Allah kok mati ya di rumah. Zaman aku ning dunya yo ribet kowe, kowe mati yo ribet kowe. Bingung ngomong. Ngomong makhluk wis ning timbang bingung ora jelas. Itu urip sederhana. Makanya Umar bin Abdul Aziz mati itu sowan deh. Kita koi. Jadi sampai mati kok santai. Wangi si anak-anak. Ngomong masyhur Umar bin Abdul Aziz. Khamisul khulafa. Khulafa kelima yang dianggap adil dalam Islam kan sinten Umar bin Abdul Aziz setelah khilafah 4 ya. Kadiannya sampai mati sowan. Ketika ditanya, kenapa engkau santai kita? Memangnya saya mau kemana? Ila khairi madhubin ilah. Maring zat terbaik. Aku ning dunya malah ambek kowe. Makhluk jelas kroni bisa. Dia presiden baru. Nah, aku mati rak balik zat yang terbaik. Semua. Bos, enggak semasyhur Jalaluddin Ar-Rumi alam masyhur. Apa mati yang muridnya benuang semua itu dipisol. Kenapa ben nanti jinak gede mati? Aku tersiksa dengan keterpisahan ini. Aku suwi rindu be apa sampai ketemu mbok tangisi. Ayo juga nari terus nari kabeh. Ini masyhur, madzhab Jalaluddin Rumi itu kematian adalah hari pesta. Kayak anak ngono ya kakak karuan. Mungkin apa mati mau karena akhir usia. Tapi kita alat, dari itu kan dunia sing ngurusi sapa? Allah. Untuk ning akhirat sing ngurusi. Allah. Ning dunia urip ya mbek fadhole Allah, ning akhirat ya mbek fadhole Allah. Kudu yakin ae lho ya. Umpama mangan ngenteni rezeki wulanan gak cukup. Ayo rata-rata rezekimu ge. Pengeluaran mau paling larang lah pengeluaran pemasukan akeh. Masih yang paling sugih ya akeh. Ya ada pengeluaran. Ya ora ada pengeluaran piye, wong sugih udah barito. Rezeki Alphard 11 juta. Malah enak kowe ora ono pengeluaran. Sing bener ana pemasukan. Ya coba sekali-kali dibahasakan gini secara ilmiah. Amerika itu negara hebat enggak hebat. Sebenarnya bisa dibahasakan begini. Justru karena hebatnya itu negara paling bergantung dengan orang lain. Amerika itu butuh untuk PLN-nya saja berapa batu bara, berapa minyak. Untuk eksistensi negaranya dia butuh sekian ini itu. Justru semakin besar semakin banyak ketergantungan. Karena maknanya besar untuk mempertahankan saya gedung itu kalau tinggi butuh tata raya, butuh fondasi yang kuat. Sebenarnya ada bahasa orang terlalu kuat malah terlalu banyak tergantung. Misalnya presiden kuat, malah bergantung sama sekian ketua partai politik. Gue tahu turunnya gerdu santai. Gue sekali-kali ngaku keren, no? Keren, gue keren. Gue aja santai neng dinding. Rasa dikawal, orang sing doyan mata ini orang sing. Ya, no? Amerika itu bingung karena dia harus tergantung sama sih untuk menghidupi itu. Tergantung karena terlalu besar. Ini bukan masalah ngenyanda, ada sisi seperti ini. Makanya wong kudu kulina syukur. Justru kita seperti ini ya yang terbaik. Ini pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Ada wong kuno wit gede yang ini napa? Nek ada medhe wit cilik rapate keterangan. Ya mana gajah liwat injek ngono. Ya kan resiko wit cilik, nek gajah liwat injek. Wit gede resiko dhewe, nek angin banter kono kena angin wis santai. Kabeh plus minus. Tapi kabeh ora penting, kabeh urip kita dikelola Allah Subhanahu. Dan kowe kudu yakin, urip iku mergo fadhole Allah. Masyhur ning cerita-cerita wong sufi. Ana wong ora tau maksiat mulai cilik. Ibadah ketika ambus warga takoki pangeran. Kowe ambus warga mergo apa? Mergi ibadah kula Gusti. Kula boten nate maksiat, ibadah terus. Umur piro? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Jare wong iku, Gusti. Jarene jenengan swarga wis selawase. 80 tahun, kan kau mending ngaku suarga mertua amal, amalan 80 tahun jadi suarga selawase, gak adil. Amalan 80 tahun suarganya 80. Nah kalau lama, dia buatan terus di mertua fadol dengan aku kecewa rokok. Terus dia kok, semua ison, aku fadolku nak ngamalan yon. Amalannya kabeh ahli sunnah berkeyakinan suarga mertua fadolnya. Fadol aku maknane ngono iku ora terus kowe ra ngamal arep-arep. Fadol bocah kok elek. Maksudnya, nah amalan tok iku ora cukup. Nggo selaku ora sesuk. Nek ngamal saleh ndang kok 20 tahun kan. Iku wis selang-seling apa saleh terus saya jawab.
Bumi gaya istighfar nangis, rino hilang. Kalau ngayu hilang, roh dua hilang. Kok bumi istighfar? Nah, itu enak istighfar kadang ya orang. Kalau di suarga nopo, selawase jari krono nopo. Selain fadl itu Dawi Imam Suyuti mergo niat. Karena ada pertanyaan, kenapa amalnya orang 80 tahun kok suargane selawase-lawas? Mergo innamal a'malu binniyat. Orang mukmin apapun faseknya itu akan punya niat terus ingin mukmin. Mau uripe kok ratusan tahun ya tetap mukmin. Mau uripe 1000 tahun kemudian ya tetap. Nah, barokahnya punya niat ingin mukmin terus diganjar swarga selawase. Kenapa orang kafir yang hanya kafir 80 tahun kok nerakanya selawase? Mergo dene di pikiran selagi ini urip ya tetap kafir. Berarti dia bercita-cita kekafirannya itu panjang. Makanya adabe ya napa? Makanya niat itu penting. Makanya gue supaya itu keyakinan ngerti urip ya napa? Pengen apa? Iman, pengen ngaji. Maksudnya ngaji belajar aku coba pulau. Tapi bodoh dhewe malah ra karo-karo. Akhirnya kiai digo nakal-nakalan kok. Motor dhewe bingung nyewa kiai kon moco. Sembrono. Ya eling-eling ya pokoke urip iku angen-angen ilama baina idihim mama. Jadi Firaun ora mikir, ngaku pangeran ora mikir. Wong dekne anake wong dembak kok dekne pangeran. Adine pangeran kudune bae luwih napa? Luwih pangeran. Karena anaknya apa? Pangerannya terbagi. Semua jauh habis, semua kaji. Mina sama isanging langit wal ardilan bumi. Inna syak naksif bihimul ard. Inna salam mengersana ingsun naksif mongkon nenggelam no ingsun bihim yang mengaki alar do ing bumi. Jadi kalau bolak-balik matur, bumi itu potensinya itu iso likuifaksi. Mergo wis khosfu itu kalau nanti mau tentang kitab jodal-jodal, tentang kitab-kitab mutra. Jadi memang bumi itu potensinya bisa dikhosfu. Karena Allah nyifati bumi wal ardi datis sot itu misim karakternya itu memang bisa pecah. Cuma ulama dia nyatanya datis sot itu ya mau biji yang lemah, biji-bijian itu bumi yang keras itu gara-gara ono telur bengkoang yang kayak ruang untuk telur dan bengkoang. Itu ayo unik ayatnya pengiran. Yang biji itu lemah sekali tapi bisa mendesak no bumi supaya biji ini bisa besar. Mereka bumi itu dua watak wal ardi datis sodai sing dua ini sifat apa pecah. Pecah itu bisa apa saja. Bisa pecah karena tanaman, bisa pecah karena gempa, likuifaksi. Memang potensinya. Jadi kiamat memang dipersiapkan betul ya, gampang banget ya. Sebenarnya kiamat itu paling sekian detik. Ya, karena tadi logikanya gampang. Kenapa kiamat setengah detik? Ini kita detik. Misalnya HP ini. HP ini saya godam dengan kekuatan palu 10 kilo. Pecahnya itu nunggu 10 menit apa langsung? Langsung. Sekarang planet Mars dan beberapa planet itu kan jauh lebih tinggi, lebih kuat ketimbang bumi. Panas lagi. Makanya disebut wama amrus saati ila kalam hilbasori ahwa akrob. Nanti kiamat itu 0, sekian detik. Karena tadi nggak mungkin benda yang kecil dihantam benda yang lebih besar. Kemudian hancurnya nunggu sekian menit. Kayak HP ini. HP ini tak wantem lebih misalnya. Terus dia muni ajure ngenteni go sithik-sithik terus. Lalu bumi itu luwih cilik misalnya jantem Mars. Mesti hancurnya langsung. Mulane wa ma amrus saati illa kalamahil basar. Kiamat mau sak kedhe mripat. Maknane karena bumi itu kecil dihantam sesuatu yang lebih apa? Besar. Pasti hancurnya itu kalamahil basar. Mau sak kedhe napa? Gambarannya seperti itu. Lagi-lagi butuh ilmu. Maknane kan mosok sediluk ngono. Jaja lara percaya, enggak cuma mati sih. Emang ada kok takut. Uang rasa takut, ya mau kan anak uang diparingi akal di logika tadi. Kalau HP atau gelas dihantam sesuatu yang lebih kuat, lebih besar, pasti hancurnya itu kalamahil. Bumi itu termasuk planet yang kecil, dihantam planet yang lebih besar, panas bisa jadi ngantem. Kemudian dipersiapkan, potensinya wis. Bumi itu mau spiral, ya paling mau pirang meter, misalnya magma. Jadi malah gampang banget kan itu. Kita rahasia kiamat. Kita nunggunya udah makmur dong. Biasa aja. Itu boleh ya aku nanti kiamat. Nafsi jadi sebenarnya urusan masing. Tapi insya Allah lah baru kayak seneng Quran insya Allah untuk syafaat Rasulullah SAW. Dan begitu yakin syafaat itu nomor. Kalau Allah yang akhirat lah tetap pangeran. Nah tetap pangeran ya tetap ala kulli syai'in. Ini wong men rokok koyo ngono diobong ya tetep ubrek. Iku sing ora asem. Apa? Harus yakin pokoke sebab itu wa alladziina amanu
bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Inna sama isane langit wal ardi lan bumi inna sa'lamun kersane ingsun naksib. Mongkon tenggelamkan ingsun diin ing wong akeh alar ing bumi. Jadi setiap saat tuh potensi manusia itu memang bisa ditenggelamkan di apa? Bumi. Ya terserah pengira tenggelam atau ora. Mane donga. Muskit utawa nyeblon ingsun alim ing atase para manusa kisfan to kisafan ing badhe utawa ing cara saniki meteor cek apa bisa saja atau dihantam benda langit. Jadi potensinya manusia agak diblesno ning bumi, yo dihantam benda apa? Tapi ora tau mikir ngono seribet golek dhuwit dia mes. Malaikat ngono wis bingung. Wedi adab yo ora rahmat yo ora adab. Dikira rahmat yo ora tau matur nuwun. Pokoke urip-urip sukune sini lan sukune sini fathia lan fathia. Tapi lagi tau kisah apa nih? Kisfan utawa napa? Kisafan. Bisukuni sin napa? Kisfan wa fathia. Kisafan kados kira kita aluskit alihim kisafam minasam. Manane kita akan dikasih potongan nasama saking langit atau saking arah dhuwur. Jadi potensi kita di bumi itu ditenggelamkan atau dihantam benda dari langit. Nah, selamat itu luar biasa. Mergo fadhole Allah, mergo rahmate Allah. Fikir alim sisi kira afil afala salah sabilia iklan ya. Sebagian kira apa? Iyasha yakhsif bihimul ardo au yuskit alaihim kisafam minas sama. Fi'il pertama yasha, fi'il kedua yakhsif. Yang ketiga nama yuskit. Tapi kalau kita innasya nakhsif bihimul ardo au nusbit alihim kisafam nasa. Inna fi dzalika saat temen iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh inna fi dzalikal mar'i tegese saat temen mengkono-mengkono barang sing kali kata ayatan iki dadi ayat iku li abdin gede saben-saben kawula mulibin kang gelem balik ning pengiran. Wong sing gelem mikir ana adab iku wong sing gampang balik ning pengiran. Artinya urip kita wis potensine kena adab tok. Ya wow, iso tenggelam ning bumi, iso kantem benda langit. Kok nganti kita selamat itu kabeh bukti rahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena kita tidak bisa ngatur keselamatan kita sendiri. Kabeh la haula wala quwata illa billah. Nek nek mati ya sing tenang ae. Ning dunya ya dikelola rahmati Allah. Kowe wis mati ya dikelola rahmati Allah. Ana ngendikane kanjeng Nabi la yamutan ahadukum illa wa yusidun nabillah. Cuman dia mati tidak dalam keadaan husnudzon enggak pengen. Kowe ning dunya bulet ngene ya untuk rahmati Allah. Insyaallah ning akhirat kowe tau bulet ta ya untuk rahmati. Syaratnya kowe iman, syaratnya kowe imanem bener. Nah imanem bener istighfaram di ACC bi Allah Subhanahu wa taala. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah lagi ayat wastaghfir li dzambika. Jadi tauhidnya bener di lagi insyaallah baru kayak tauhid bener untuk bonus disebut syukur-syukur yang lapan monois. Tapi dawe pelaksana saat ini umpama moral lah itu tauhidnya bener ya disebut umpama moral lah. Tapi ya kita ndak lah, kita tetap melafal monois istighfar. Inna fi dzalika saat menaku tetap ing dalam mengkono-kono kabeh inna fi dzalikal mar'i saat menaku tetap ing dalam mengkono-kono barang sing bisa mbok delok. Kabeh sing ning donya mbok delok la ayatan yektine kabeh mung dadi tandha iku li abdin gede saben-saben kawula munibin kang bali ning pengiran. Maksudnya kabeh iku didelok bali ning pengiran. Tentunya kan ngoten kabeh. Ono anake presiden dadi presiden kangelan, sing anake presiden iso dadi presiden. Sing anake musuga dadi melarat, sing anake melarat dadi musuga. Pokoke bola-balik. Ono elek bojone ayo nang ganteng bojone. Elek semua macam-macam. Kabeh ku nang wong apik, kabeh ku la ayatul likul abdin. Jadi kabeh ku dadi ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Ono wong Arab ora bahagia kowe urip ning Indonesia. Indonesia bukan urip ning Arab ya semua. Wong Eropa, Indonesia dari Zamrud urip ning Indonesia. Indonesia edan ben maju kaya Eropa. Wow, urip. Pengen jadi ridane Allah, cita-cita kok aneh. Muslimani Islam cita-citanya namun ridane Indonesia itu harusnya maju kayak Eropa. Cita-cita aku menjadi kayak Eropa. Tapi aku mau mencita-cita untuk ridane Allah. Jadi kayak Eropa aja orang yang dunia pos piro. Pirang dino, mati kok ribet loh. Mungkin damai aku. Musim Eropa yang orang Indonesia pirang-pirang seneng. Jadi gini loh, wisata itu begini. Dari ulama-ulama di manusia itu punya watak nggak tanggung jawab. Jadi agar gak tanggung jawab ya seneng. Misalnya orang Eropa ke Indonesia kan gak mikir. Tarut marut Indonesia seneng mau delok tok. Ono marah tontonan. Bagus. Orang Indonesia itu bagus. Mergo delok wong madul gak baca dene wis bagus. Apa orang Indonesia dolan ning Eropa ya seneng orang blodor-blodor bagus putih ngono. Tapi sajane jajal saiki tak jajal. Cah putih sing mbok lemari tak kekno kowe kok.
nuntut yo ono mas-masan yo liburan. Aku balawa gak jajal. Jadi wisata seneng masalahnya orang tanggung. Bisa saya kok ngira pas ngaya iku yo piro tak kei wis misale. Tapi tak kon rumah. Ilang gak asik kamu. Mau wong ora seneng bojo pasti tanggung jawab. Lah delok wong liya ora tanggung jawab seneng jajal. Wong iku. Terus kowe kon tanggung. Ya ngono lah, besok dunia ngono kan, aku cak ora tau mikir. Lah saiki seneng ya seneng pangeran, seneng pangeran. Wong Islam ku seneng pangeran waladzi amanu asatu hubbal illa anak wani iman ya wani seneng pangeran. Sore ku pirang dino geger. Koyo Eropa pun koyo Indonesia harusnya dinamis gak Singapura. Lah apa ngomong ngono? Lah wong Islam gak apa-apa, nek kowe tau ngaji ngomong ngono kok. Kok Singapura tenan suasanane kok Singapura kabeh mayoritas ora salat ora suci. Antemi pengiran ini mas. Tapi kalau Indonesia ini marah-marah ngaji, wakil nangis istighfar, wakil dugembok, kono jelas sekali. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat, itu semua untuk bonus. Pokoknya kemungkinan Islam Indonesia menurut kok. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat, sikut terus. Pokoknya bodoh ya, semua itu. Kadang umat Islam, kadang Islam sing kumat. Dewa semuanya jadi tinta ini tobatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak apa Nabi kalau nyifati pangeran itu luar biasa. Karena Yusuf itu dipikir pangeran. Walillah sumadarum fi khotihim yalak. Dunia kumbar. Kabeh sing nentokno pangeran. Ya wow, kue duwe mripat iso delok ya ora kowe sing ngatur. Jantunge iso tak ngono sing ngatur ya ora kowe kabeh ku pangeran. Setelah kita mati pun sing ngatur. Nah pangeran nyifati zat Rahman apa? Itu yang untuk syafaat sing meyakini, sing tahu itu. Disebut fa'lam annahu la ilaha. Ya fa'lam pun ngadil kula. Soal jumlahnya nanti terserah mursyidnya sampean. Ada yang ijazah 1000, ada yang ijazah 100. Tapi apapun itu sing mbok kuatno kudu sisi ilmunya napa? Sisi napa? Ilmu. Inna fi dzalika sa'atan ing dalem kono-kono kabeh ilmari iki sekarang simbol lha iku ayatan iki dadi ayat. La ayatan iki dadi ayat. Inna fi dzalika ayatan innal ayat fi dzalik likulli abdin kedue saben-saben kawula munibin kang gelem balik ning pangeran rojiin kang gelem balik ila rabbi maring pangerane abd. Manane wong niku kabeh kadulu kabeh nunjukno apa ayat. Wong sing mentale balik ning pangeran roh apa wae iku dianggep sarana perangkat kadulu kang nunjukno apa ayat ala qudratillah taala ing atase kemampuane utawa kekuasaane Allah Subhanahu wa ta'ala ala ba'si ngatasi anane tangi sangkut iku mau saiki manuk iso ambekan mergo ana jantung manuk iso bernafas mergo ana paru-paru saiki Allah manuk gawe ndok ndok kok kaya barang mati yang gludang-gluduk tapi Allah iso gawe ndok dadi manuk manuk iso nglahirno ndok kabeh iku nggo nunjukno apa iso ngatur kehidupan saka ndok dadi urip ya iso saka urip dadi mati ya iso mati dadi urip neh ya iso kabeh nunjukno kudrahe ala basi ngatasi nangen wong sangka kubur wa malang nglakoni apa wae ya sau kang ngersano sapa